Iniciamos el embarque. Favor de pasar con su boleto en mano. Tome, aquí tiene el mío. Tengo malas noticias para usted, caballero. Veo que lleva una maleta de mano. Y aquí, en su ticket, no está incluida. Por lo tanto, deberá de pagar alrededor de $55 si quiere viajar con ella. Ahí es donde ustedes están mal, puesto que la ley estipula que el equipaje de mano es indispensable para cualquier pasajero en cualquier aerolínea. Por lo tanto, la ley los obliga a ustedes como aerolíneas a transportarlo sin ningún costo adicional. Lo siento mucho, pero aquí no apelamos a esa ley. Pues lo siento mucho porque se estarán apelando a multas millonarias, además de sanciones internacionales que los podrán llevar a la quiebra. Bueno, tranquilo, solo pase la maleta y suba al avión. Por cierto, muy astuto de su parte, ¿cómo sabía todo esto? Bueno, pues lo sé, porque sigo a Ángel Ochoa en sus redes sociales.